Барыһығыҙ, хәйерле сәғәттә мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркем исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта темалар тураһында ҡыҫҡаса. Ялған ул һыу таша был киткәндә беҙ Һаҡмар буйында йәшәнек, ауылда. Сәңгелдәктәге баланы ҡосаҡлап, күтәреп, бергәләп, бөтәбеҙ ҙә күмәкләп сыға торған. Ижад ҡомары нисек ярала? Үзем һүҙ алып һөйләгән ваҡытларҙа инде һәммәһе ауылдашлар дип һөйләштем, һүҙ башланым инде. Сөнки шунан һуң һөйләп киттем инде беҙҙең ауылдың тарихы ҡайһылайыраҡ килеп сыҡҡан инде. Башҡортостан һәм Туҡсоран буйындағы Йомран Табын ауылдарының бәйләнеше. Мин үҙемдең ырыуымды беләм. Мин бик боронғо ырыуҙан барын табындар. Түбәнге Тагил башҡорттары нисек йәшәй? Рус юморствоға беҙҙең атнаста бит. Шуға инде аларҙан рөхсәт алып, менә инде документларҙы бирҙек, йыйып, Москваға ебәрҙек инде әлхәмдә. Хәҙер инде яуап көтәбеҙ. Ҡарауанһарай мәсетендә хаҡлыҡ тергеҙелде. Уларҙы яҙған картиналары буйынса таныйҙар. Ҡалалағы байтаҡ биналарҙа йәш рәсемдәрҙең эштәрен осратырға мөмкин. Ҡылғәләм оҫтаһы булыу бик күптәргә бирелмәй. Тәүге яҙмабыҙ Сибай ҡалаһынан әҙерләнде. Сибай балалар театры фаяһына килеп ингәс тә Ай ҡыҙы Зөһрә легендаһы буйынса эшләнгән композиция иғтибарҙы үҙенә йәлеп итә. Әйтерһең дә ул театрға килгән кешене тылсым донъяһына иҙәй. Күптәрҙе һоҡландырған картинаның авторҙары менән танышабыҙ. Балалар әкиәт яраталар. Шуға күрә лә Султандың администрацияһы фаяны матур итеп балалар өсөн әкиәт донъяһына әйләндерергә кәрәк дип әйттеләр. Мин уйланым да бер үҙем апарып сығарып түгелдер тип, шулай икәүләп был зур эште икәүләп башҡарҙыҡ. Был эшкә бер ҡыуанып тотондо, сөнки яҡын бит инде ул халыҡ темаһы. Лүзәлә, Фәнүзәлә рәссамдар. Махсус уҡыу йорттарын тамамлап, яҙмыштарын һынлы сәнғәт менән бәйләгән улар. Мин апай өйрәтте, нисек күрәт төшөргә бала саҡта бит инде. Хәҙер икәүләп мәжгиләбеҙ. Уртаҡ картина яҙғанда, йә ниндәйҙер залды биҙәгәндә бер-береһен тулыландыра апалы-һеңлеле рәссамдар. Шулай ҙа һынлы сәнғәттә улары төрлө йүнәлеш һайлаган. Лүзә майлы буяуҙар менән пейзаж төшөрөүҙе өҫтөн күрә. Хәҙерге ваҡытта менә төрлө яңы технологиялар бар. Төрлө яңы краскалар сыға. Шул краскалар менән эшләп, менә көндөҙгө ваҡыт һәм төн кис төшкән ваҡыттарҙы шул бер һүрәттә ике һүрәт килеп сыға. Хәҙер менә свитте һүндерһәк, беҙ йондоҙҙар сыҡҡанын күрәбеҙ. Менә һыуҙағы айҙың юлын күрәбеҙ, ялтырап ятҡан юлын күрәбеҙ. Лүзәнең сәнғәткә юлы бала сағынан башланған. 5-нче класста газеттан уҡыным да, Өфөлә интернат мәктәбенә уҡырға алғандарын, художественный мәктәпкә. И атай-әсәйемә әйтеп, мәйтәм уҡырға барам. Ата-әсә ҡыҙының теләгенә ҡаршы төшмәй. Киреһенсә, Лүзәне бөтә ғаилә менән имтихандарға оҙата баралар. Өфө һынлы сәнғәт мәктәбендә һүрәт төшөрөүҙә үҙен ышаныслы тоя ул. Һәйбәт һүрәт эшләгән өсөн, һәйбәт мәктәп эштәрендә ҡатнашҡан өсөн мине мәктәп исеменән Артык лагерына ебәрҙеләр. Артыкта баяғы ялан ҡыҙына ҙур диңгеҙ, бигерәк матур хозур күренде инде. Диңгеҙ бөгөн дә рәссамдың күңелен арбай. Кейеҙҙе мин һайланым ни өсөн? Сөнки ул тәбиғи башҡорт материалы, халыҡсан шул тиклем, шуға халыҡтың сәнғәтен уның аша күрһәтеү еңелерәк. Ул характеры буйынса ла тап килеп тора тип уйлайым минеңсә. Ул үҙе йомшаҡ, үҙе шундай ныҡлы, таушалмаҫ бер әйбер. Беҙҙең халыҡҡа оҡшаған бит инде. Был атала минең эшем. Башҡортостан Гөлбостан тип атала. Мына үҫеп, килеп, мына 7 ырыу бергә берләшеп, сәскә атып ултыра беҙҙең Башҡортостан. Шундай эстәлек һалынған, шундай йөкмәткә һалынған был кейеҙгә. Был эшен «Йылҡы сыҡҡан күле» тип атаған автор. Ҡусҡар орнаменттары әйләнеп, әлеге лә
кояш бана безнең свастика тамгаһы бар бит инде. Ана шул тамганан килеп сыккан, менә шул кускар, шуның да өлештәре бар. Бана шул кояш формаһыла, әйләнеш формаһыла, үзем уйлап ултыра торгас, менә елкы сыккан бит өйөр ат өйөрләр сагып килеп сыккандар күлесенә. Менә шул күлдән ян фарман атлыгып сыгып килгән аттарды, менә шул кускар тамгалары аша, әлегә баягы киезгә характерлы хызаттар аша, хызыктар аша шунан күрһәтергә тырыштым инде. Байегетовтар гаиләһендә 3 кешенең һынлы сәнгатьте һайлавы һич тә осраклы хәл түгел. Әсәләре Флүрә Шафиқ кызы укытучы, аталары Ирек Хәдис улы инженер. Уларның һүрәт төшерергә осталыгы булмаһа ла, балаларын иҗат юлына төшерүсе тәүге укытучылар. Иң тәүдә атайым миңа күрһәтте, менә ошо бер китапта асты ла ул китап һаман мин күз алдымда. Менә кешене ошайтып эшләтеп, үзе эшләп күрһәтте. Шунан киткәндер дип уйлыйм. Атайым безне кышкыһында, яйында, менә кыргап сыгып, йондоттарды күрәтә торгайны, көзгө урманды күрәтә торгайны, матур гына шул матур урмандарда шуга әйтәм, менә шул матурлыкты безгә yetkirгәндер инде. Әсимен кушылып шунда икәүләшеп безне этәрделәр дип әйтәйек. Үзләре лә елка ул хакейне торгайнылар, төрле байрамдар, үзе бер иҗат бит инде ул. Тик хүрәткән эшлә, ул хүрәткә алактан менә төрле эдәнүләр араһынан барып, бейеп тагырын, йырлап тагырын, шунан араһынан барып сыгаһың. Илә бер шул иҗади мөхит булдыру ул атай менән синең икесеннән дә килә. Балаларды һәр вакыт табигатькә апса торгай. Табигать менән үстердек балаларны. Ялган ул һәү таша бол киткәндә без хакмар буенда яшәгән авылда. Ну, Зәңгелдәктәге балаларны косаклап күтәреп бергәләп, бөтәбез дә күмәкләп сыга торган. Безнең балалар ишле, безнең балалар алтау. Шөгыленә, һәләтенә игътибар итеп шарттар булдырганда гына бала иҗатка ынтылып үсә. Матурлыкты күрергә, уны кадерләргә өйрәнә. Балаларды тәрбияләргә кирәк. Шуны гына просто тәрбияләү кирәк. Нинде ябай әмма дөрес һүзләр. Ошында ябай хакыйкать менән яшәгән гаиләләрдә ысын һәләттәр асыла инде. Бер ырыуга караган был авылдар бер-береһеннән 1000 сакрым алыслыкта ята. Уларның тарихы һәм шәҗәрәһе уртак. Хүҙебеҙ башҡорттың көслө бер тармағы, Табын ҡәбиләһенең Йомран Табын ырыуы башҡорттары тураһында. Башҡортостанда был ырыуға 3 ауыл ғына ҡарай. Улар Ҡырмыҫҡалы районының Ибраһим, Тоҡос һәм Илсекәй ҡабаҡ ауылдары. 18-нче быуат уртаһында Йомран Табындар Туҡ, Соран йылғалары буйына күсенә. Бөгөн Ырымбур өлкәһендә уларҙың 10 ауылы бар. Киләһе янмабыҙ ошо тарихҡа арнала. Ибраһим ауылы әүәлге ваҡытта Йомран Табын олоҫоноң үҙәге булған. Йомран һүҙе ғалим һәм мәғрифәтсе Мөхәммәт Сәлим Өмөтбаевтың боронғо нәҫеле Йомранға тоташа. Ауыл төрлө дәүерҙә төрлө исем менән аталып йөрөтөлгән. 17-нче быуатта ул Өмөтбай дип аталған. Ул саҡта ауылда Йомран Табын олоҫо ерҙәренә батша грамотаһы менән аҫабалыҡ хоҡуғы алған Өмөтбай Мырҙашев йәшәгән. Аҙаҡ ауыл Йомран 1812 йылдан һуң Ибраһим дип атала башлаған. Йомран ауылы заманында инде безнең авылдан күсеп киткән 50 гаилә Ырымбур өлкәһенә. Ул 50 гаилә тигәстә гаиләлә һәр бер гаиләлә 2 кеше булһа, алардан һәр беренең 3-4 манда балалары булһа, менә күпме халык битендә шул якка юл алып, ошо Ырымбур өлкәһенең Тоҡ буйына, Тоҡ, Сура йылғаһы буйларында төпләнеп калдылар. Моның сәбәбе ошо башҡорт ерләрен дурайтыр өсөн дип уйлайым инде мин. Ул заманда теге ултыраҡ тормошлар ныҡлап башлана бит инде. Төп сәбәбе был яҡҡа китеүҙең беҙҙең ауыллар борон ошо яҡларға мал ҡыуар булғандар. Йәйгелеккә, йәйләүгә, мына 300 саҡрым артыҡ, 400 саҡрымға яҡын ер күпме йылғалар кисеп сығара кәрәк, ваҡытта күперләр ҙә булмаған. Мына ошо яҡларға барып, йылҡы малларын, һыйыр малларын алып барып, ошо яҡларда йәйләгәннәр инде. Йомран Табындар тәүҙә Дим йылғаһы тамағындағы Хандар төйәге дип аталған ерҙә йәшәгән, аҙаҡ улар Өфө ҡалаһының хәҙерге Дуҫлыҡ монументы урынына күсенә.
Кала халыр өсөн ергә имән кадыктар каккас, улар Шипово тауына иң ахырда әлеге урындарына күсенә. Өфе тирәләй ердәрде рус алпавыттарына бирү, авылдарда сиркәүдәр халу башкорт ердәрен кыса. Юмран табындар яйлы урындарына күсергә мәҗбүр була. Был вакыйга Туктар бей заманына Юмран табындар хандар төягендә яшәгән усырга туры килә. Туктар бей үсеп иткәч, атаһы эзләп үзенең халкы белән, гаскәрләре белән юллана нигә Әстерханга. Әстерхан вакытта Әстерхан дип йөртелә. Шул Әстерхан якларына юлланганда инде шу Ток буенда бек мотор бушлык, яланлык күреп, шунда урынлашып калалар. Менә шу нигә Ток белән Сура елга арасына инде. Анда безнең 10 авыл баракка килгән. Бая әйтеп киткәнчә 1764 елда 50 гаилә барып, менә кем кайда утырган, шул авыллар булып киткән. Бәлки теге кайһы бирләре алдан теге Ток ниләр, менә бу Туктар бейнең ниләре бергә барган ниләре авылдашлар төбәтәегендә урынлашкан авылларда булгандыр. Ну, безнең авылдан гына образовались инде менә 10 авыл. Алар Юлты, Юлдаш, Актыен, Бәхтияр, Сәйет, Шан Кайыпкыл, менә 5 авыл урынлашкан булган бадавлык өйдә ягына табан 5 авыл Ырымбур өлкәһенә караган инде ул вакытта. Мөхәммәд Сәлим Өмөтбаевтың шәҗәрәһен ентекле өйрәнгән Газимьян Гали Карамулла Ибраһимов берничә ел буе Тук, Соран елгалары буендагы ырылдаштарын күрү, улар менән танышуу хыялы менән яна. Һәм ниһаять быел Республика Милли әдәбият музее гыйльми хезмәткәрләре Ырымбур далаларында төякләнгән Юмран табын кабиләһе башкортларына экспедиция оештырган. Улар халкыбызның ардаклы улдары Габдулла Амантайдың, Давыт Юлтайдың, Мөхәммәтша Бурангуловтың тууган авылдарына барган. Күргәдем асқан көнне инде, без асты күргәдемә, мен үземнең шәҗәрәмне апардым, монда ята 6-7 метр озынлыкта ул. Анда ул Ток буеның Оскар Абдразаковтың ике туган энеһе Герман Абдразаков компьютерга алган. Компьютерга ул Ток буе шәҗәрәһен, Ток буе шәҗәрәһе безнең нәселләргә килеп чыга, күбе. Күп бала үзләрен таптып табып шулай карамын безнең ниләрдә биган дип карап каралар. Шуннан без бер айга калдырып киттек менә олы шәҗәрәне. Өмөтбаевтыкынан да Юлты, Юлдашлар бар бит инде язылган. Булай мин алып барган озын шәҗәрә инде ул аларга бигрәк кызык булды. Менә Өмөтбаев токымнары кайһы бирләре килеп чыгайын, кайһы бирләре Сәйитовлар. Булар менә шу Өмөтбай Сәйитовлар Юмран бабайга хәтле Ток нидән менә бу шәҗәрәле ханы угланнар, Гәрәй ханнардан килгән. Экспедиция агзалары дала Юмран табындарының көн күреше мәдәнияте менән таныша. Халыктың саман йорттарда ла заманса яшәп ятуы, туган телен онытмавы һөендерә уларны. Үзем алып һөйләгән вакытларда инде Һәммәгез авылдашлар дип һөйләштем, үз башланым инде. Сөнки шуннан һуң һөйләп киттем инде безнең менә авылның тарихы кайтылайрак килеп чыккан дип инде. Беләләр, үзләре беләләр. Кайһы менә яшьрәкләр кайһы белмәгәннәр лә бик күп. Ну, күпчелекләре беләбетләр. Ну, без менә шу нидән Амантай авылында әбиләр инде улыгына яшьтәгеләр. Без бер вакытта ла Башкортстанга барганыбыз юк дип заранлар инде. Һуңгы усырда Ибраһим авылы тарихына кызыксыну арткан. Катай башкортлары арасында ла Юмран табындар авылы бар дигән фараз барлыкка килгән. Туктар бик киткән инде өйләп таралышканнар. Кем кайтлы үрләгән, кайһы бирләре киткән. Яяк якларына кайһы бирләре, бүтән якларга киткәннәр. Шуннан һуң бик күп безнең Юмран табыннарлары элек әйтәләр инде нидә Курган өлкәһендә бар дип. Бер егет килде, ул үзе Пермь өлкәһендә эшләй, Карадил районынан. Мин дә Янсәй авылыннан без Юмран табын ырыгы ошо Манамет дружбадан таралган бит. Без киттек Рафаэль Өмөтбаевка Карнаман авылына. Анан барып, мертвый тыккан авылдан алдылар. Анализга инде һәм менә бу нидә Америкага җибәрәбез инде. Ул менә хәзер ошо көннәрдә килеп итәләр аның ДНКлары. Ошо нидә точно не бирәлде инде аларның.
Aleni kıybatta tugultayın da şu higizmek tüleybetti. Öyle bir de şatkeyin de hakimler. Nasıl edip özlerin indi asan yumran tabın başkırtların икән арасыларга эрийинти болу дейт. Бер авыл тарихында күпме вакыйга ята. Нисә кешенең язмышы һыйган. Башкортостанда өс, Ырымбур далаларында 10 авылды берләштергән Юмран табындар Мөхәммәтша Бурангулова, Давыт Юлтые, Габдулла Амантайы кебек шәхестәре менән горурлана. Уларның варислары башкорт иленә һибелгән кан кардәшләрен барлай. Ошо үзе үк ихтирамга лаек эш. Свердловск өлкәһенең Түбәнге Тагил ҡалаһы, уның тирә-ягындагы ерҙәр боронғо замандарда башҡорт һәм мансы халыҡтарының һунар биләмәләре һаналған. Колонизациялау осоронда был биләмәләргә Урта Рәсәйҙән урыстар күсереп ултыртыла. Мансылар төньяҡҡа, башҡорттар көньяҡҡа ҡыҫырыҡлана. Бөгөн Түбәнге Тагилда 2000-гә яҡын башҡорт йәшәй. Башҡорттар бөгөн Түбәнге Тагилға иҡтисади яҡтан тотороҡло ҡала тип урынлаша. Уларҙың күбеһе эре сәнәғәт предприятиеларында эшләй. Екатеринбургка ҡунаҡҡа килдем. Ҡунаҡҡа килгәс, киләсәк ирем менән таныштым. Шунда оҙаҡтамай Нижний Тагилға килен булып төштөм. Бик шатмын башҡорт ғаиләгә эләккән өсөн. Бик татыулы, һәйбәт ғаилә. Бик шатмын шуңа. Арифуловтар Түбәнге Тагилда 4-нсе быуынды тәшкил итә. Улар үткән быуаттың 60-нчы йылдарында был ҡалаға Башҡортостандың Яңауыл районы Эткене ауылынан килеп төпләнгән. Рәсимә апай Арифулованың 3 балаһы, 11 йәне, 12 бүләһе лә ошо ҡалала тыуған. Бик ҡайтасым килә, ник ҡайтасым килмәсен. Туған үскән елдән артыҡ җир бармы ни? Әле хәзер очып ҡайтыр идем. Ана тегенде Норат, мындағы Норат килдемсә ҡараймын. Ҡартытай ултыртҡан Норат, шуны сағынып үләмен. Түбәнге Тагилда төрлө милләт вәкилдәренең мәҙәни ойошмалары теркәлгән. Башҡорттар улар араһында лайыҡлы урын биләй. Ҡаланың, шулай уҡ Свердловск өлкәһе буйынса уҙғарылған мәҙәни сараларҙа улар ихлас ҡатнаша. Мин үҙемдең ырыуымды беләм. Мин бик боронғо ырыуҙан, барын табындар ырыуынан. Ҡартайым беҙ бәләкәй сағыбыҙҙан һәр ваҡыт тарих тураһында беҙгә һөйләне. Түбәнге Тагил ҡырыҫ тәбиғәтле ҡала. Бында ҡыштар оҙон, йәйҙәре ҡыҫҡа. Әммә халыҡты ер баҫайым, көн күрәйем тигән донъя хәстәрҙәре йөрөтә. Яҡташтарыбыҙ бында тырышып донъя көтә. Мин Башкириядан, Аскын районынан, Орбаш ауылынан. Йәшләр читне ярата. Эшләргә ауыл ерендә эш юҡ хәзерге заманда, үзегез күреп торасыз. Безнең ауыл шундай зурая. Хәзер анда дөм утырып ҡалған ҡарт оло әбейләр, бабайлар гына. Башҡортостандан бик йыраҡта йәшәһә лә Түбәнге Тагил башҡорттары тыуған ил менән бәйләнеште өҙмәй. Сит мөхиттә лә улар үҙҙәренең йөҙөн һаҡлаған. Башҡортостандан килгән башҡорт ансамбльдәре концерттарын ҡалдырмай улар. Шәжәрә төҙөй, балалар үҫтерә. Башкириядан башка бөтөн каналлар бар. Татария күрсәтә, почему вот Башкириядан юк? Телевизордан. Без бит башкир кешеләр, район хәбәрләрен беләсе килә, авыл тирәсендәге нинди хәбәрләр була. Вот шул юк бездә. Түбәнге Тагил ҡалаһының гербында ла Өфө ҡалаһындағы кеүек һыуһар төшөрөлгән. Юҡҡа ғына түгелдер был. Унда халыҡтың боронғо мәҙәниәте сағылған. 2008 йылдың декабрь айында Ырымбур ҡалаһындағы Каруанһарай мәсетен Әмир Рәхмәтуллин һәм уның яҡлы кешеләре баҫып алғайны. Шул мәлдән алып мәсет өсөн суд низағтары барды. Һәм ниһайәт мәсет ысын хужаларына ҡайтарылып бирелде. Киләһе яҙмабыҙ Ырымбурҙан әҙерләнде. Ырымбур ҡалаһы Ленин районы суды өлкәнең граждандар эштәре буйынса суд коллегияһы 2012 йылдың августында уҡ Әмир Рәхмәтуллиндың мәсет мөтәвәлиәте рәислеген ғәмәлгә яраҡһыҙ тип таныны һәм мәсет бинаһын бушатырға ҡушҡайны. Шуға ҡарамаҫтан иман йорто тирәһендәге низаҡ быйылға тиклем дауам итте. Хәҙер мосолмандар тарихи дин йорты Каруанһарай мәсетенә көндә йөрөй ала. Әммә унда әлегә йома намаҙҙары, ҙур дини байрамдар уҙғарырға рөхсәт юҡ.
Әлеге вакытта инде бул мәсәле бергәс бергә куйдылар инде. Ниде, чтобы мәсәле полноценно эшләп көрсен, моңа күп ремонтлар эшләтергә куйдылар. Әйткән вакытта беренчедән инде бергә комтамовение бергә тише законы бергә аны биреп, әлхәмдүлилләh документларды еб инде бергә булган кирәлмәй бит. Россия имуществоға биргән атнаштабитне. Шуңда алардан рөхсәт алып, менә инде документларды бирдек, җыеп, Мәскәүгә ебәрдек инде әлхәмдүлилләh. Оталардан инде хәзер инде җавап көтәбез. 16 ағзанан торган Мөтәвәлият 2013 елның 30 июнендә Габдракип Раймановты рәис, Илшат Хафизовты имам хатип итеп һайлап куйган. Улар әлеге мәлдә мәсҗид бинаһының күпмегә искергәнен асыклау, ремонт өчен сметалар төзү, документацияны тәртипкә килтерү менән мәшгуль. Мәңгелек бер нәмәләр юк бит, аны инде алмаштырып торырга кирәк, нитеп торырга. Шуңа инде даже безнең мәсҗидне бит алган вакытта күп ниләр алмаштырырга кирәк. Безнең инде менә шу пыялалары бар бит, менә нидекен электр арамнары тора инде, пыялаларын күпләрнең ватылганнары. Шуларны алмаштырырга кирәк инде. Аларда әйтелә риссы тип аталар инде, шуларны алмаштырырга кирәк безгә. Аңа инде ниләр кирәк. Без үзе алмаштыра алмыйбыз. Аңа инде менә әгәр дә бу инде нитеп инде Уфала безнең ни бар, реставрационный тегенләр бар бит, компания бар. Һөйләшеп алар мине үземнең уем булса инде, чтобы аларга инде килеп алар эшләп бирһеннәр инде. Аннан башкалай инде безнең тыштагы фасадлар без тоже ниләр эшләтергә инде күп аксалар кирәк инде. Безнең әлхәмдүлилләh инде Караван һарайына газетына без объявление язгайнык инде, чтобы ярдәм итсеннәр. Әлхәмдүлилләh бөтен ерләрдән инде облыстан башкорт халыклары кемнәр күпме нисек бирә, алар акса ебәрделәр, әпкилдәр китерләр, таптышырлар, күп ярдәм иттеләр. Караван һарай мәсҗиде дин йорты гына түгел, ул архитектура кымарткыһыла. Техник инвентаризация документтары буенча мәсҗид барлыгы 264,4 квадрат метр майданды биләй. Мәсҗид бинаһынан айрым торган тәһарәтхана элекке вакытта мәрхүмдәрне һуңгы юлга озату бүлмәһе лә саналган. Хәзер күптәре ерләү ялларының ислам дине буенча үтәлүен теләй. Ничек эшләй башлай ошо хәлдә? Эшләй алмайбыз инде. Буна бу ошонда бар ул тәһарәтхана инде өсәү янында, өс кабина бар иде. Ошо ерләрне ошонда өс кабина тора торган бурын. Ошонда, видите, ниндәй хәлгә китерделәр. Ошоны барында сыгарып, пока тәһарәтхана эшләмәйсә без аса алмайбыз. Караван һарай мемориаль комплексының мәсҗидендә совет заманында планетарий эшләгән. 1992 елда гына ул яңадан дини яллар аткара башлаган. Мәсҗиднең шул замандардагы рәсми кагыйдәләрендә тәртип юк. Мәсәлән, Мөтәвәлият 2 ел һайын Рос имущество менән куртымлык килешүен яңартып торырга тиеш. Һуңгы еллардагы талаш-тартыш, аңлашылмаусанлык аркаһында күптәре мәсҗид юлын ташланы. Мөтәвәлият агзаларының төп бурысы мусулмандардың ышанысын яулау. Динебезне таратыр өчен безгә һәрбер мәсҗидтә бәләкәй мәдрәсә эшләп, динде аңлатырга кирәк безнең. Һәр күп яшьләребез инде динде аңламай йөриләр. Аңлатып бирсәк инде дин керетәк, аларның йөрәкләренә Аллаһ аларда укытып тәләп беренче азый әйткәндә бер. Тәүдән шунда әйтеп үтәм инде, бар инде безнең менә халкы яйлап кына үзенең телен онытып бара. Безнең башкорт телен кертеп укытырга кирәк инде. Караван һарай комплексына, уның мәсҗиденә 2 буатка якыны тарих һыйган. Заманалар шаукымына карамастан, ул киләсәктә лә халкыбызны яхшы гамәлдәргә идәп торган бер үҙәк булып калһын ине. Мусулмандар уның манараһынан адан тавышы яңгыраганын көтә. Башкорттар тапшыруының электрон архивын ws.tv-rb.ru сайтында табырга мөмкин. Редакция менән бәйләнеш өчен телефон 251-73-92. Безнең менән Skype элемтәгә сыгу форсаты бар, уның адресы bashkortar-tv. Әлегә тапшыру тамам, киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз, дөньяны башкортча карагыз.